기도드리겠습니다. Oremos juntos. 천지 만물을 주관하시고 우리를 사랑하시는 하나님 아버지, Dios Padre que gobiernas todo el universo y que nos amas, 죄와 허물로 죽었던 우리 영혼을 살리시고 salvaste nuestro espíritu que estaba muerto en pecados y rebeliones, 영원한 생명을 주신 은혜에 감사드립니다. y te damos las gracias por habernos dado la gracia de la vida eterna. 또한 주님의 교회 안에서 참된 소망을 가지고 교제케 하심에 감사드립니다. También te damos las gracias por habernos permitido estar en comunión en una esperanza eterna dentro de la iglesia. 다란콘 교회를 담당하시는 훌미양 목사님과 Al pastor Julián de la iglesia de Tarancón 형제 자매들에게 하나님의 지혜와 총명함을 주시기를 원합니다. y a los hermanos de la iglesia te pido que les des sabiduría y conocimiento. 이들을 통해서 이 지역에 이뤄진 많은 영혼들이 하나님 앞에 돌아와 구원을 받도록 하시고 Y haz que a través de los hermanos de la iglesia las almas perdidas de este lugar puedan volver hacia ti. 이 장소도 차고 넘치도록 하여 주시기를 기도합니다. Y también oramos para que este lugar sobreabunde. 성령의 역사로 스페인 선교사님들과 모든 형제 자매들에게도 Y también mediante la obra del Espíritu Santo a todos los misioneros de España y a todos los hermanos de todas las iglesias de España. 각 지역의 불쌍한 영혼들을 구원해 나갈 수 있도록 능력 주시기를 원합니다. Te pido que les des poder para que puedan llevar a la salvación a las almas de cada lugar. 여러 가지 환경으로 신앙생활에 어려움이 있을 수 있습니다. Por causa de muchas cosas puede que haya dificultades en la vida cristiana. 이로 인해 잠든 자들을 일으켜 주시고 Y a los que están durmiendo, despiértales. 우리 모두에게도 어려울 때일수록 더욱 말씀을 사모하고 Y a nosotros, cuanto más difícil sea el tiempo, haznos anhelar más la palabra. 기도하여 주님을 위해 살 수 있도록 하시옵고 Y ayúdanos para que en medio de la oración podamos vivir por el Señor. 주님의 몸된 교회 안에서 주님과 더불어 교제케 하시기를 원합니다. También te pedimos que nos ayudes para que estemos dentro de la iglesia, estando en comunión junto con el Señor. 구원받은 형제 자매들이 교회 안에서 말씀으로 더욱 성장하여 Los hermanos salvos, estando en la iglesia, haz que crezcan más dentro de la palabra 주님의 귀한 일꾼이 되게 하여 주소서. y haz que puedan ser obreros del Señor. 형제 자매들의 기도를 주님의 뜻 안에서 이루어 주시기를 원합니다. Te pido que las oraciones de los hermanos se cumplan dentro de tu voluntad. 영원히 잘됨과 같이 모든 가정에도 영육간에 축복해 주시기를 원합니다. Y que bendigas a todas las familias, tanto en espíritu como en carne. 이 시간 성령이 함께해 주셔서 En esta hora, estando el Espíritu Santo con nosotros, 말씀을 전하는 입술과 듣는 마음을 주관해 주시기를 원합니다. te pedimos que el Espíritu Santo gobierne los labios que predican la palabra y los corazones que escuchan. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Hemos orado en el nombre de Jesús. 아멘. Amén. 성경 말씀은 고린도전서 1장 1절과 2절입니다. Busquemos en 1 de Corintios, capítulo 1, versículos 1 y 2. 고린도전서 1장 1절로 2절. 1 de Corintios, capítulo 1, versículos 1 y 2. (1절을) 제가 읽겠습니다. El 1 les leo yo. 하나님의 뜻을 따라 그리스도 예수의 사도로 부르심을 입은 바울과 및 형제 소수대들은 Pablo, llamado a ser apóstol de Jesucristo por la voluntad de Dios, y el hermano Sóstenes. (2절은) 같이 읽겠습니다. El versículo 2, leamos juntos. A la iglesia de Dios que está en Corinto, a los santificados en Cristo Jesús, llamados a ser santos con todos los que en cualquier lugar invocan el nombre de nuestro Señor Jesucristo, Señor de ellos y nuestro. 8절을 제가 읽겠습니다. Y les leo el versículo 8. 주께서 너희를 우리 주 예수 그리스도의 날에 책망할 것이 없는 자로 끝까지 경고케 하시리라. El cual también os confirmará hasta el fin, para que seáis irreprensibles en el día de nuestro Señor Jesucristo. 9절을 같이 읽겠습니다. Y el 9, leamos juntos.
Fiel es Dios, por el cual fuisteis llamados a la comunión con su Hijo Jesucristo, nuestro Señor. 모든 사람은 죄인으로 태어나 죄를 물마시듯이 살고 있습니다. Todo el mundo ha nacido como pecador y peca como beber agua, ¿no? 그래서 성경은 의인이 없나니 하나도 없다라고 말씀하셨습니다. Por eso en la Biblia dice que no hay justo ni aun uno. 하나님처럼 거룩한 사람은 아무도 없다는 것입니다. Esto significa que no hay nadie santo como Dios. 따라서 모든 사람은 결국 영원히 지옥에 갈 수밖에 없는 운명입니다. Por lo que todas las personas tienen el destino de ir al infierno eterno. 호리만한 죄라도 있으면 천국에 갈 수 없으며 Y si tiene un pecado muy pequeño, no puede ir al cielo. 하나님과 같은 거룩한 사람이 아니면 천국에 갈 수 없는 곳입니다. Y si no es una persona santa como Dios, no puede ir al cielo. 그러나 하나님은 죄를 미워하시지만 죄인은 사랑하십니다. Pero Dios odia el pecado, pero ama al pecador. 사람 속에 하나님의 형상인 영이 들어있기 때문입니다. Eso es porque dentro de del hombre está la imagen que es la imagen de Dios, que es igual que Dios. 그래서 하나님은 인간의 죄를 사하기 위해 사람의 모양을 입고 이 땅에 오셨습니다. Por eso Dios, para poder perdonar los pecados del hombre, vino en forma del hombre. 그분이 바로 예수 그리스도시입니다. Y esa persona es Jesucristo. 죄가 없으신 예수님은 온 인류의 모든 죄를 담당하시고 Jesús, que no tiene ningún pecado, llevó todos los pecados de todo el mundo 십자가에 피 흘려 죽으셨습니다. y murió derramando la sangre en la cruz. 그분은 우리가 지은 과거와 현재의 죄뿐만 아니라 Él no solo llevó los pecados pasados y presentes, 미래의 모든 죄를 담당하셨습니다. sino que se llevó todos los pecados del futuro también. 히브리서 10장 10절 말씀에 En Hebreos capítulo 10, versículo 10 dice, 이 뜻을 쫓아 en esa voluntad 예수 그리스도의 몸을 단번에 들으심으로 말미암아 somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, 우리가 거룩함을 얻었노라고 말씀하셨습니다. hecha una vez para siempre. 그렇다면 얼마만큼 거룩함을 얻었는가? Entonces, ¿cuánto fuimos santificados? 예수님께서는 피 흘려 죽으심으로 우리의 모든 죄를 완전히 없앴고 Jesús murió y derramó la sangre y a través de eso quitó todos nuestros pecados perfectamente 우리를 구별된 자로 y nos hizo personas distinguidas 거룩한 자로 만드셨습니다. y personas santas. 따라서 구원받은 성도는 하나님이 하나님만큼 거룩한 존재로 인정하셨습니다. Por lo que los santos salvos son considerados tan santos como Dios. 하나님은 우리를 조금씩 거룩하게 하시지 않고 Dios no nos hace santos poco a poco, 단번에 거룩하게 하셨습니다. sino que nos ha santificado de una vez. 우리가 우리 자신을 보아도 부족하고 Nosotros cuando nos miramos a nosotros mismos, pues somos faltos 죄와 허물로 가득 차 있지만 y estamos llenos de pecados y tribulaciones. 따라서 구원받은 성도는 하나님이 하나님만큼 거룩한 존재로 인정하셨습니다. Por lo que el santo salvo fue considerado tan santo como Dios, ¿no? 하나님은 우리를 조금씩 거룩하게 하시지 않았다고 하였죠. Y Dios dice que Dios no nos ha hecho santos poco a poco. 여러분은 하나님만큼 거룩한 존재가 되었음을 믿습니까? ¿Y ustedes creen de verdad que se han hecho santos? 하나님께서는 우리를 값없이 의롭다 하셨습니다. Dios nos dijo que éramos justos. 이 사실을 믿는 우리는 의인이 된 것입니다. Y nosotros cuando creemos en esto nos hacemos justos. 그러나 우리의 영은 구원을 받았지만 Pero nuestro espíritu ha recibido la salvación, 육신은 아직도 죄의 속성이 남아 있습니다. pero nuestra carne todavía tenemos el instinto pecaminoso. 주님이 오시는 그날까지 영과 육의 싸움 가운데 육을 이겨가는 신앙생활을 합니다. Y hasta el día en el que vuelva el Señor otra vez, nosotros tenemos que vivir la vida cristiana luchando la carne contra el espíritu. 하나님은 성부 하나님,
Dios es el Dios Padre, 성자 하나님, Hijo 성령 하나님, y Espíritu Santo. 이렇게 세 분이면서 동시에 한 분이십니다. Dios es estos tres y a la vez es uno. 삼위일체 하나님이 하시는 일은 무엇인가요? ¿Y qué es lo que hace el Dios de la Trinidad? 성부 하나님은 구원을 계획하셨고 Dios Padre planeó la salvación 성자 하나님은 구원을 완성하셨습니다. y Dios Hijo perfeccionó y cumplió esa salvación. 그런데 만약 여기서 그친다면 Pero si se terminase ahí mismo, 사람들이 어떻게 복음을 얻고 구원을 받을 수 있을까요? las personas cómo podrán recibir este evangelio y cómo podrán recibir la salvación. 그래서 이 복음을 땅 끝까지 전하고 Por eso hay que predicar este evangelio hasta el fin de la tierra 증거하는 일은 성령 하나님께서 하십니다. y este trabajo lo hace Dios Espíritu Santo. 주님이 오시는 날, En el día en el que viene el Señor, 이 육신까지 구원을 받게 되면 cuando hasta esta carne sea salvada, 우리 몸은 부활하신 예수님처럼 신령하고 영광스러운 모습으로 변할 것입니다. entonces en ese momento nuestro cuerpo cambiará santa y gloriosamente como Jesús. 그날까지는 우리는 성령 하나님의 도우심을 받아야 합니다. Y hasta ese día nosotros debemos de recibir la ayuda del Espíritu Santo de Dios. 성령 하나님은 우리를 도우시려고 하지만 Dios Espíritu Santo quiere ayudarnos, 우리가 도움을 받지 못할 수 있습니다. pero puede que nosotros no podamos recibir esa ayuda. 그래서 도움을 어떻게 받을 수 있을까? Y entonces, ¿cómo podremos recibir esa ayuda? 이 사실을 알아야 합니다. Esto es lo que tenemos que saber y conocer nosotros. 구원받은 그리스도인의 생활 중에 해야 할 중요한 일들이 매우 많이 있습니다. En la vida cristiana de una persona salva hay muchas cosas que debe de hacer. 주님의 말씀을 가까이 하는 것도 중요하고 Es importante estar cerca de la palabra de Dios 기도하는 것도 중요합니다. y también es importante la oración. 다른 영혼을 주님 앞으로 인도하는 일도 중요한 일입니다. Y también es importante guiar a otras almas delante de la palabra de Dios. 하지만 그보다 먼저 알고 행해야 할 일이 있습니다. Pero hay una cosa que debemos de saber y hacer antes de esto. 우리는 먼저 하나님께서 말씀하신 교회의 의미를 분명히 알아야 합니다. Nosotros debemos de conocer y saber perfectamente el significado de iglesia que nos ha dado Dios. 교회에 대한 올바른 지식을 갖고 Teniendo el correcto conocimiento de la iglesia 실제로 올바른 교회 안에 거하는 것입니다. y de verdad estar dentro de la iglesia verdadera. 참된 교회 안에서 정상적으로 주님의 양육을 받을 때 Y cuando recibimos el crecimiento, ¿no? y el cuidado de Dios en la iglesia verdadera, 그 사람의 신앙은 성장하고 la vida cristiana de esa persona va a crecer 하나님이 원하시는 하나님의 자녀가 될 것입니다. y va a poder ser el hijo de Dios que Dios quiere que sea. 하나님께 귀하게 쓰임 받는 인생이 될 수 있습니다. Puede ser una vida utilizada preciosa y valiosamente por Dios. 교회란 무엇입니까? ¿Qué es la iglesia? 교회라는 단어는 헬라어로 에크레시아라고 합니다. Iglesia en griego es eclesia. 구별된 무리, Esto significa grupo distinguido, 빼어낸 무리, grupo sacado. 즉 하나님의 독생자 예수 그리스도의 피로 제사함을 받고 Esto quiere decir que habiendo recibido el perdón de pecados mediante la sangre del unigénito Jesucristo, 세상에서 구별된 무리를 가리켜 교회라고 하는 것입니다. y a ese grupo distinguido del mundo, a ese grupo se le llama iglesia. 우리는 고린도전서 1장 2절에서 Nosotros en 1 Corintios capítulo 1 versículo 2 고린도에 있는 하나님의 교회, está diciendo la iglesia de Dios que está en Corinto. 교회의 정의를 분명히 알 수 있습니다. Y podemos saber qué es la iglesia mediante este versículo. 이 말씀을 근거로 우리는 교회에 대하여 Y con este versículo nosotros sobre la iglesia 그리스도 예수 안에서 거룩하여지고 somos santificados en Cristo Jesús. 성도라 부르심을 입은 자들이라고 정의할 수 있습니다. Podemos el significado de iglesia podemos ponerlo como santificados de Cristo Jesús y llamados a ser santos con todos los que en cualquier lugar invocan el nombre de nuestro Señor.
여러분은 구원을 받으셨습니까? ¿Ustedes han recibido la salvación? 그리스도의 피로 거룩하여졌습니까? ¿Han sido santificados mediante la sangre de Jesucristo? 예수 그리스도께서 하나님의 뜻대로 이 세상에 오셔서 Jesucristo vino a este mundo según la voluntad de Dios 십자가에 피 흘려 죽으심으로 우리의 모든 죄를 사하셨습니다. y muriendo en la cruz, derramando la sangre, perdonó todos nuestros pecados. 그 결과 그리스도 예수 안에서 거룩하여진 사람입니다. Y como resultado de eso somos los santificados en Cristo Jesús. 즉 예수님께서 완성하신 복음을 통해 Esto quiere decir que mediante el Evangelio perfeccionado mediante Jesucristo, 죄 씻음을 받아 거룩하게 된 사람이 la persona que le han sido limpiados los pecados y ha sido santificado, 하나님의 교회의 일원이 된 것입니다. esa persona es un miembro de la Iglesia de Dios. 현재 이 말씀은 따랑꾼 교회도 똑같은 말씀입니다. Y esta palabra es igual para la Iglesia de Tarancón. 여러분 고린도전서 1장 2절을 고린도라는 말 대신에 따랑꾼이라는 말로 한번 다시 읽어보겠습니다. Leamos otra vez 1 Corintios capítulo 1 versículo 2, cambiando la palabra Corinto por Tarancón. 고린도전서 1장 2절을 고린도 대신에 따랑꾼을 넣어서 다시 한번 읽어보겠습니다. Leamos otra vez ese versículo, cambiando Corinto por Tarancón, ¿vale? 같이 읽어보시죠. Leamos juntos. A la Iglesia de Dios que está en Tarancón, a los santificados en Cristo Jesús, llamados a ser santos con todos los que en cualquier lugar invocan el nombre de nuestro Señor Jesucristo, Señor de ellos y nuestro. 그렇게 읽어도 틀린 게 아닙니다. Aunque lo leamos de esta manera, no es erróneo, ¿no? 당신은 따랑꾼에 있는 하나님의 교회의 일원입니까? ¿Usted es el miembro de la Iglesia de Dios que está en Tarancón? 주일만 나오는 손님 같은 성도는 아닌가요? ¿No será una persona que viene solo los domingos como un invitado? 내가 교회의 일원이라는 사실을 읽고 살고 있는지 돌이켜 봐야 합니다. Nosotros debemos de pensar si estoy viviendo olvidándome de que soy miembro de la Iglesia. 성경에는 거듭난 무리인 성도에 대하여 여러 가지로 말씀하셨습니다. En la Biblia habla de muchas maneras sobre el grupo de renacidos. 육성으로 하겠습니다. Lo voy a hacer sin el micrófono. 구원받은 우리는 성경에서 하나님의 성전, Nosotros los salvos en la iglesia nos llama el templo de Dios, 하나님의 집, la casa de Dios, 그리스도의 몸, el cuerpo de Cristo, 그리스도의 신부, la novia de Cristo, 그리스도의 군사, soldados de Cristo, 포도나무, la vid 양무리 등으로 말씀하셨습니다. y el rebaño de ovejas. 일반적으로 많은 사람들이 교회를 Y muchas personas piensan sobre la iglesia 교인들이 모여 종교의식을 행하는 곳이나 como un lugar en el que se reúnen personas religiosas y hacen actos religiosos. 기독교인들이 모여 예배하는 건물이라고 생각합니다. O también piensan que es un edificio en el que se reúnen los cristianos y dan culto. 그러나 그것은 성경이 말하는 교회의 정의와 전혀 맞지 않습니다. Pero esto es totalmente diferente a lo que está hablando en la iglesia, en la Biblia sobre la iglesia. 교회는 건물이 아니라 La iglesia no es un edificio, 그리스도의 피로 구속함을 받아 구별된 그리스도인들의 무리를 말합니다. sino que se refiere al grupo distinguido que ha sido salvo mediante la sangre de Jesucristo. 사도행전 20장 28절을 보겠습니다. Vamos a buscar en Hechos, capítulo 20, versículo 28. 사도행전 20장 28절입니다. Hechos, capítulo 20, versículo 28. 사도행전 20장 28절입니다. Hechos, capítulo 20, versículo 28. 너희는 자기를 위하여 또는 온 양떼를 위하여 삼가라. Por tanto, mirad por vosotros y por todo el rebaño en que el Espíritu Santo os ha puesto por obispos, 성령이 저들 가운데 너희로 감독자를 삼으시고 en que el Espíritu Santo os ha puesto por obispos.
하나님이 자기 피로 사신 교회를 지게 하셨느니라. para apacentar la iglesia del Señor, la cual Él ganó por su propia sangre. 이 말씀에도 분명히 알 수 있듯이 교회는 건물이 아니라 Como está escrito en esta palabra, podemos saber que la iglesia no es un edificio, 구원받은 그리스도인을 말합니다. sino que se refiere a los cristianos salvos. 하나님께서 자기 피로 건물을 사셨다는 것은 Decir que Dios con su sangre ha comprado un edificio 논리적으로 말이 되지 않기 때문입니다. no tiene ningún sentido, ¿no? 하나님께서는 십자가에 피 흘리심으로 Y Dios, derramando la sangre en la cruz, 그 핏값으로 우리의 모든 죄를 사해 주셨고 con ese precio de la sangre, perdonó todos nuestros pecados 우리를 하나님의 자녀로 삼아 주셨습니다. y nos recibió como hijos de Dios. 따라서 구원받지 않은 사람은 교회의 진정한 일원이 될 수 없습니다. Por lo que las personas que no han recibido la salvación no pueden ser miembros verdaderos de la iglesia. 구원받지 못한 자가 구원받기를 원하는 사람은 Y la persona que desea que la persona que no ha recibido la salvación reciba la salvación, 구원받은 무리 안에 있어야 구원을 받을 수 있습니다. entonces para que pueda recibir la salvación, esa persona debe de estar dentro de la iglesia. 사도행전 7장 38절에 스테반 집사는 출애굽하여 강야 생활을 하는 이스라엘 민족을 가르쳐 En Hechos capítulo 7, versículo 38, el diácono Esteban, refiriéndose al pueblo de Israel que salió de Egipto en el Éxodo, se refirió de esta manera: 광야 교회라고 하셨습니다. la iglesia del desierto. 즉 광야 교회의 구성원은 유월절 양의 피와 홍해를 통과한 무리였던 것입니다. Entonces, los miembros de la iglesia del desierto son las personas que recibieron la salvación a través del día de la Pascua y las personas que cruzaron el mar Rojo. 이는 그림자로서 신약 시대 교회를 잘 설명해 줍니다. Y esto, como sombra, está explicando muy bien la iglesia del Nuevo Testamento. 신약 시대 교회는 예수 그리스도의 피로 제사함을 받고 La iglesia del Nuevo Testamento son las personas que han recibido la salvación a través de la sangre de Jesucristo 침례를 받은 성도들의 무리로 이루어졌습니다. y el grupo de los santos que han recibido la salvación y han recibido el bautismo. 따라서 아무리 많은 사람이 모였다 할지라도 Por eso, aunque digamos que se han reunido mucha gente, 예수님의 피로 구원받은 사람이 없다면 si no hay ni una persona que ha recibido la salvación a través de la sangre de Jesucristo, 그것은 사람의 집단에 불과한 것입니다. eso al final solo es un grupo de personas. 사도행전 15장 3절 말씀에 En Hechos capítulo 15, versículo 3 dice: 저희가 교회의 전송을 받고라고 하였습니다. ellos pues, habiendo sido encaminados por la iglesia. 이 말씀에 교회의 전송을 받았다는 표현이 나오는데 Aquí está diciendo que han sido encaminados por la iglesia. 물론 건물은 사람을 전송할 수 없습니다. Obviamente un edificio no puede encaminar a una persona, 구원받은 성도들이 선교를 위해 사도를 파송한 것입니다. pero esto se refiere a que las personas salvas, por la obra de la misión, enviaron a los apóstoles. 여러분 고린도전서 16장 19절을 보겠습니다. Vamos a ver en 1 de Corintios capítulo 16, versículo 19. 고린도전서 16장 19절입니다. 1 de Corintios capítulo 16, versículo 19. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Si lo han buscado, leamos juntos. Las iglesias de Asia os saludan. Aquila y Priscila, con la iglesia que está en su casa, os saludan mucho en el Señor. 아시아의 교회들이 너희에게 문안한다는 것은 Aquí dice que las iglesias de Asia os saludan, 아시아에 있는 구원받은 성도들이 문안한다는 의미입니다. y esto significa, se refiere a que los hermanos que se están reuniendo en Asia están saludando. 뿐만 아니라 바울은 눈바와 그 여자 집에 있는 교회라고 하였습니다. Y no solo eso, sino que Pablo también dijo a Ninfas y a la iglesia que está en su casa. 우리와 함께 군사된 아키보와 내 집에 있는 교회라고도 하였습니다. Y también dijo, y a Arquipo, nuestro compañero de milicia, a la iglesia que está en su casa. 이와 같이 성경 전체는
구원받은 성도의 무리를 가리켜 교회라고 명명하고 있습니다. Y al igual que esto, en toda la Biblia, refiriéndose al grupo de las personas salvas, se está refiriendo como iglesia. 말씀에서 볼 수 있듯이 교회는 건물을 지칭한 것이 아닙니다. Como podemos ver en la palabra, iglesia no se refiere al edificio, 교회는 예수 그리스도의 피로 거듭난 구원받은 사람들의 무리를 말합니다. sino que la iglesia se refiere a las personas que se reúnen, las personas salvas mediante la sangre de Jesús. 그러면 교회의 건물이 필요 없다는 것일까요? Entonces, ¿significa que no hace falta un edificio para la iglesia? 아닙니다. Esto no es así. 아굴라와 브리스가는 고린도 지역에서 교회가 세워지는 데 큰 역할을 한 사람입니다. Aquila y Priscila fueron personas que hicieron un papel muy grande para edificar una iglesia en Corinto. 당시 아굴라와 브리스가의 집을 중심으로 구원받은 성도들이 모였습니다. Empezando como centro en la casa de Priscila y Aquila, ahí se empezó a crecer la iglesia de Corinto. 그리고 사도 바울은 아굴라와 브리스가와 및 그 집에 있는 교회라고 표현했습니다. Y el apóstol Pablo también dijo a la iglesia que está en la casa de Priscila y Aquila, ¿no? 집에 있는 교회는 모임 장소를 말씀하신 겁니다. La iglesia que está en su casa se refiere al lugar en el que se reunieron. 아굴라와 브리스가, 눈바와 아키보 등은 거룩한 성경에 기록되어 있습니다. Y Priscila, Aquila y Priscila y Ninfas y Arquipo están todos escritos en la Biblia. 교회가 모일 수 있는 장소를 제공하여 교회가 성장하도록 했기 때문입니다. Eso es porque ellos abrieron un lugar para que se pueda reunir la iglesia y ayudaron a que esa iglesia pueda crecer. 이들이 주님께 큰 상급을 받지 않을까요? Entonces, ¿ellos no recibirán un gran galardón ante Dios? 그처럼 거듭난 형제자매들이 모임 장소도 아주 중요합니다. Al igual que esto, un lugar para reunirse los hermanos salvos es muy importante. 따랑권 교회가 모임 장소를 마련해서 형제자매들이 힘쓰고 있습니다. La iglesia de Tarancón también ha preparado un lugar de reunión y los hermanos están trabajando duro ahí, ¿no? 교회의 진정한 구성원은 Y los miembros verdaderos de la iglesia 교회를 위해 전도하고 son las personas que predican por la iglesia, 헌금에 참여하고 que participan en la ofrenda 봉사를 합니다. y los que sirven. 이 일에 적극 참여해야 합니다. Y debemos de participar activamente en estas cosas. 성경에 기록된 것처럼 하나님께 분명히 기념책에 기록될 것입니다. Y como está escrito en la Biblia, esas personas serán escritas en el libro de Dios. 구원받은 우리 각자는 하나님의 성전입니다. Y nosotros, cada uno de nosotros salvos, somos el templo de Dios. 고린도전서 3장 16절로 17절을 찾아보겠습니다. Busquemos 1 Corintios capítulo 3, versículos 16 y 17. 고린도전서 3장 16절로 17절입니다. 1 Corintios capítulo 3, versículos 16 y 17. 너희가 하나님의 성전인 것과 ¿No sabéis que sois templo de Dios 하나님의 성령이 너희 안에 거하신 것을 알지 못하느냐? y que el Espíritu de Dios mora en vosotros? 17절은 같이 읽겠습니다. El 17 leamos juntos. Si alguno destruyere el templo de Dios, Dios lo destruirá a él, porque el templo de Dios, el cual sois vosotros, santo es. 너희가 하나님의 성전이라고 말씀했습니다. Nos está diciendo que vosotros sois el templo de Dios. 너희 즉 구원받은 사람의 무리를 가리켜 하나님의 성전이라 표현한 것입니다. Vosotros se refiere al grupo de las personas que han recibido la salvación y a esas personas se está refiriendo a que son el templo de Dios. 교회를 하나님의 성전으로 비유한 까닭은 Y la razón por la que ha comparado a la iglesia como el templo de Dios 하나님의 성령이 그 안에 거하시기 때문입니다. es porque el Espíritu Santo de Dios mora en medio de ellos. 구원받은 사람들의 무리 가운데 보이지 않는 성령께서 거하십니다. En medio del grupo de las personas salvas, el Espíritu Santo no se ve, pero está ahí y mora ahí. 신약 성경은 그 어디에도 교회 건물을 가리켜 성전이라고 말하지 않습니다. Y en el Nuevo Testamento, en ningún sitio se está refiriendo a un edificio como templo de Dios. 신약 성경은 사람이 구원을 받을 때
그 사람 속에 성령이 들어오심으로 sino que en el Nuevo Testamento dice que cuando una persona recibe la salvación, dentro de esa persona entra el Espíritu Santo, 구원받은 사람을 성전으로 말씀하셨고, y entonces se refiere a esa persona como templo de Dios. 두 번째로 구원받은 사람들의 무리를 가리켜 하나님의 성전이라고 말씀하셨습니다. Y en segundo lugar también se refiere al templo de Dios, al grupo de las personas salvas. 구원받은 여러분은 하나님의 성전입니다. Ustedes que son salvos son el templo de Dios, 맞습니까? ¿verdad? 에베소서 2장 20절을 보겠습니다. Busquemos Efesios capítulo 2, versículo 20. 에베소서 2장 20절로 22절까지를 보겠습니다. Efesios capítulo 2, del versículo 20 al 22. 에베소서 2장 20절로 22절입니다. Efesios capítulo 2, del versículo 20 al 22. 너희는 사도들과 선지자들의 터 위에 세우심을 입은 자라. Edificados sobre el fundamento de los apóstoles y profetas, 그리스도 예수께서 친히 모퉁이 돌이 되느니라. siendo la principal piedra del ángulo Jesucristo mismo. 21절과 22절은 같이 읽겠습니다. El 21 y el 22 leamos juntos. En quien todo el edificio, bien coordinado, va creciendo para ser un templo santo en el Señor, en quien vosotros también sois juntamente edificados para morada de Dios en el Espíritu. 예수 안에서 함께 지어져 가는 너희는 구원받은 에베소서 성도들을 가리킵니다. No, vosotros que sois edificados sobre el fundamento junto con Jesús, se refiere a la iglesia de Efesios, ¿no? 교회는 사도들과 선지자들의 터 위에 세우심을 받았습니다. Y la iglesia ha sido edificada como fundamento de los apóstoles y de los profetas. 사도들과 선지자들의 터는 바로 예수 그리스도이십니다. Y el fundamento de esos apóstoles y profetas es Jesucristo. 예수 그리스도께서는 우리 대신 십자가에 죽으심으로 Jesucristo murió por nosotros en la cruz 우리를 하나님의 거룩한 자녀로 삼았습니다. y nos convirtió en hijos santos de Dios. 사도들과 선지자들도 Y los apóstoles y profetas también 바로 이 예수 그리스도를 기초로 삼았습니다. tomaron como fundamento a este Jesucristo. 사도들과 선지자뿐만 아니라 구원받은 우리도 예수 그리스도를 기초로 그 안에 서로 연결되어 성전이 되었습니다. Y no solo estos apóstoles y profetas tomaron como fundamento a Jesucristo, sino que nosotros también, tomando como fundamento a Jesucristo, estamos unidos y hemos edificado este templo. 구원받은 한 사람 한 사람은 건물입니다. Cada una de las personas que han recibido la salvación son un edificio. 돌돌이 쌓여 건물이 지어져 가는 것처럼 Y al igual que las piedras se amontonan y se puede construir un edificio, 한 사람 한 사람이 구원을 받아 예수 안으로 들어올 때 cuando una persona recibe la salvación y entran de uno en uno dentro de Jesús, 성전이 되어가는 것입니다. entonces es cuando se está edificando el templo de Dios. 내 자신을 포함한 구원받은 한 사람 한 사람이 모여 Incluyéndome a mí, cada una de las personas salvas, 하나님이 거하시는 성전이 되어간다는 것은 참으로 놀라운 사실입니다. es algo muy asombroso que nosotros estemos edificando el templo de Dios. 이 성전이 완성되면 교회 시대는 끝나고 Y cuando este templo se termine de edificar, el tiempo de la iglesia se acaba. 마침 주님이 재림하실 것입니다. Y entonces el Señor vendrá otra vez por segunda vez. 거듭난 우리 각자는 하나님의 집입니다. Y cada uno de nosotros que somos salvos somos la casa de Dios. 디모데전서 3장 14절로 15절을 보겠습니다. Veamos en 1 de Timoteo, capítulo 3, versículos del 14 al 15. 디모데전서 3장 14절로 15절입니다. 1 de Timoteo, capítulo 3, versículos 14 y 15. 네가 속히 내게 가기를 바라나 이것을 내게 쓰는 것은 Esto te escribo, aunque tengo la esperanza de ir pronto a verte. 15절을 같이 읽겠습니다. El 15 leamos juntos. Para que si tardo sepas cómo debes conducirte en la casa de Dios, que es la iglesia del Dios viviente, columna y baluarte de la verdad. 교회는 하나님이 거하시는 집입니다. La iglesia es la casa de Dios en la que mora Dios. 여러분이 모여서 교회가 됐다고 하였죠.
Les he dicho que ustedes cuando reuniéndose se han hecho la iglesia de Dios, ¿no? 여러분 안에 하나님이 거하신다는 뜻입니다. Esto significa que dentro de ustedes mora Dios. 교회는 하나님이 거하시기 때문에 Y, 교회를 하나님의 집이라고 합니다. y como Dios mora en la iglesia, por eso se le llama a la iglesia la casa de Dios. 하나님은 천지에 충만하신 뿐만 아니라 Eh, Dios no es el más grande en todo el universo, 전지전능하신 하나님은 편재하심으로 sino que el omnisciente Dios 그분은 그 어디도 계시지 않는 곳이 없습니다. está en todos los lugares. 그러나 천지에 거하신다는 것과 Pero decir que que mora en este universo 교회 안에 거하신다는 것은 각각 의미가 다릅니다. y decir que mora dentro de la iglesia, cada una de estas palabras tiene su significado. 하나님께서는 특별히 교회 안에서 역사하시는 분으로 계십니다. Dios dentro de la iglesia está como aquel que obra. 고린도전서 3장 9절 말씀에 En 1 Corintios capítulo 3, versículo 9 dice, 우리는 하나님의 동역자이시요 porque nosotros somos colaboradores de Dios 너희는 하나님의 밭이요 y vosotros sois labranza de Dios, 하나님의 집이라 하셨습니다. edificio de Dios. 고린도 성도들을 가르쳐 하나님의 밭이라고 말했습니다. Refiriéndose a los santos de Corinto, les dijo que eran la labranza de Dios. 마찬가지로 따랑꾼 성도들을 가르쳐 하나님의 밭이라고 합니다. Y al igual que esto, refiriéndose a los santos de Tarancón, también se refiere como la labranza de Dios. 밭은 농부가 일하는 곳이지만 El campo, la labranza, es donde trabaja el labrador, ¿no? 교회는 하나님께서 일하시는 일터입니다. Al igual que esto, la iglesia es el campo donde trabaja Dios. 그리고 교회는 하나님의 밭일 뿐만 아니라 하나님의 집입니다. Y la iglesia no solo es el campo de Dios, sino que también es la casa de Dios. 따라서 구원받은 사람은 집에 드나드는 것처럼 편안한 마음으로 교회를 생각해야 합니다. Entonces, las personas salvas tienen que pensar en esta iglesia de una forma muy cómoda, ¿no? Como cuando entran y salen de su casa. 사람이 자기 집을 들어갈 때 불편한 마음으로 갑니까? Y una persona cuando entra a su casa entra con un corazón incómodo, 편안한 마음으로 가지 않습니까? va con un corazón cómodo, ¿no? 사람은 편안한 마음으로 집을 향합니다. Las personas van hacia su casa con un corazón cómodo. 마찬가지로 구원받은 성도는 Al igual que esto, el santo salvo 구원받은 무리에 모인 하나님의 집을 편안하게 생각하고 자주 왕래해야 합니다. debe de sentirse cómodo dentro del grupo de salvos en el que está Dios y tiene que ir mucho, ¿no? a esta iglesia. 구원받은 성도들이 모이는 곳에 가는 것은 Y el lugar donde van los santos en comunión 하나님이 역사하는 곳에 가는 것입니다. van hacia el lugar donde obra Dios. 하나님의 역사하는 곳에 가는 것이 얼마나 기쁜 일입니까? Y qué alegría y felicidad, ¿no? Es ir donde obra Dios. 우리는 그리스도의 신부입니다. Y también nosotros somos la novia de Cristo. 에베소서 5장 22절로 23절을 보겠습니다. Veamos en Efesios capítulo 5, versículos 22 y 23. 여러분이 잘 아시는 말씀입니다. Es una palabra que ustedes saben bien. 에베소서 5장 22절로 23절입니다. Efesios capítulo 5, versículos 22 y 23. 찾으셨으면 22절은 제가 읽겠습니다. Si lo han encontrado, el 22 les leo yo. 아내들이여 자기 남편에게 복종하기를 주께 하듯 하라. Las casadas estén sujetas a sus propios maridos como al Señor. 23절을 같이 읽겠습니다. Y el 23 leamos juntos. Porque el marido es cabeza de la mujer, así como Cristo es cabeza de la iglesia, la cual es su cuerpo y Él es su Salvador. 그리고 25절도 같이 읽겠습니다. Y el versículo 25 también leamos juntos. Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella. 이 말씀에서는 남편과 아내에게
가정 생활을 교훈하면서 En esta palabra está enseñando al marido y a la mujer sobre la vida del matrimonio, ¿no? 그리스도와 교회의 관계를 설명하고 있습니다. Y a la vez está explicando sobre la relación entre Cristo y la iglesia. 따라서 교회의 신랑은 그리스도이시고 Por lo que el novio, el marido de la iglesia es Cristo 구원받은 교회는 그리스도의 신부입니다. y la iglesia salva es su esposa. 신랑 되신 그리스도께서는 내가 내게 장가들어 영원히 살되라고 말씀하셨습니다. Y Cristo, que es el marido, nos dice, y te desposaré conmigo para siempre. 그리고 우리와 영원히 함께 살기 위해서 Y para vivir con nosotros eternamente, 십자가에서 우리의 모든 죄를 사하시고 우리의 죄값을 치르셨습니다. limpió todos nuestros pecados en la cruz y pagó la paga del pecado. 그리고 부활하셨습니다. Y después de eso resucitó. 이제 사람은 누구든지 회개하고 복음을 받아들이면 Y entonces ahora cualquier persona que se arrepienta y reciba este evangelio 그리스도의 사랑의 짝이 될 수 있습니다. se podrá convertir en la pareja de amor de Cristo. 5장 31절 32절을 보겠습니다. Veamos en el mismo capítulo los versículos 31 y 32. 이러므로 사람이 부모를 떠나 Por esto dejará el hombre a su padre y a su madre 그 아내와 합하여 y se 그 둘이 한 육체가 될지니 unirá a su mujer y los dos serán una sola carne. 비밀이 커도다. Grande es este misterio, 내가 그리스도와 교회에 대하여 말하노라. mas yo digo esto respecto de Cristo y de la iglesia. 창세기 2장에서 하나님께서는 아담을 깊이 잠들게 하시고 En Génesis capítulo 2, Dios hizo dormir profundamente a Adán 그의 갈빗대 하나를 취해 하와를 만드셨습니다. y tomando una de sus costillas creó a Eva. 아담은 하와를 향해 Y Adán, refiriéndose a Eva, dijo, 이는 내 뼈 중에 뼈요 esto es ahora hueso de mis huesos 살 중에 살이라고 했습니다. y carne de mi carne. 에덴 동산에서의 아담은 바로 그리스도의 그림자입니다. Adán en el huerto de Edén es la sombra de Cristo. 아담의 옆구리에서 갈빗대를 취해 하와가 탄생한 것은 Y que Eva haya sido creada de la costilla de Adán 훗날 그리스도께서 십자가에서 죽으심으로 se refiere a que después Cristo muriendo en la cruz, 신부인 교회가 탄생할 것을 보여준 것입니다. a través de la muerte de Cristo en la cruz, aparecerá la iglesia que es la esposa de Cristo. 우리는 하나님의 군대입니다. Nosotros somos los soldados de Dios. 에베소서 6장 12절로 13절에는 En Efesios capítulo 6, versículos 12 y 13 dice, 우리의 씨름은 혈과 육에 대한 것이 아니요 porque no tenemos lucha contra sangre y carne, 정사와 권세와 이 어둠의 세상 주관자들과 하늘에 있는 악의 영들에게 대함이라. sino contra principados, contra potestades, contra los gobernadores de las tinieblas de este siglo, contra huestes espirituales de la maldad en las regiones celestes. 그러므로 하나님의 전신 갑주를 취하라. Por tanto, tomad toda la armadura de Dios, 이는 악한 날에 너희가 능히 대적하고 para que podáis resistir en el día malo, 모든 일을 행한 후에 서기 위함이라 하였습니다. y habiendo acabado todo, estar firmes. 사도 바울은 우리의 싸움은 혈과 육에 대한 것이 아니라 했습니다. El apóstol Pablo dijo que nuestra lucha no es contra sangre y carne, 하늘에 있는 악의 영들과 싸움이라고 하셨습니다. sino que nos dijo que era la pelea contra huestes espirituales de la maldad en las regiones celestes. 구원받은 그리스도인이 이 땅에서 마귀와 싸우는 사람들입니다. Los cristianos salvos son las personas que luchan contra el diablo en esta tierra. 그런 의미에서 교회는 하나님의 군대, Y con este significado, la iglesia es el ejército, ¿no? Los soldados de Dios. 그리스도의 군대라 할 수 있습니다. No son los soldados de Cristo. 우리는 그리스도의 몸입니다. Nosotros también somos el cuerpo de Cristo. 교회는 그의 몸이니라 하였습니다. En la Biblia dice la cual es su cuerpo. 성경은 그리스도와 교회 관계를 머리와 몸으로 비유하여 설명하고 있습니다. Y la Biblia también está comparando la relación entre Cristo y la iglesia, refiriéndose a cabeza y cuerpo, ¿no? 머리는 주님이시고 La cabeza es el Señor 구원받은 사람은 그의 몸이며 y la persona salva es su cuerpo. 성도 각계에 있는
그 몸의 지체인 것입니다. Y cada uno de los santos son los miembros de ese cuerpo. 이 표현을 통해 우리는 교회에 대하여 더 명확하게 알 수 있습니다. Y viendo esto, nosotros podemos conocer aún más sobre la iglesia. 고린도전서 12장 12절 말씀을 보겠습니다. Busquemos en 1 de Corintios, capítulo 12, versículo 12. 고린도전서 12장 12절입니다. 1 de Corintios, capítulo 12, versículo 12. 고린도전서 12장 12절입니다. 1 de Corintios, capítulo 12, versículo 12. 몸은 하나인데 많은 지체가 있고 Porque así como el cuerpo es uno y tiene muchos miembros, 몸의 지체가 많으나 한 몸같이 그리스도도 그러하니라. pero todos los miembros del cuerpo, siendo muchos, son un solo cuerpo, así también Cristo. 몸에는 많은 지체가 있습니다. En el cuerpo hay muchos miembros, 그러나 몸의 지체는 많지만 pero aunque haya muchos miembros en el cuerpo, 그것들은 결국 한 몸을 이룹니다. al final todos ellos están formando un solo cuerpo. 사도 바울은 이를 설명하면서 Y el apóstol Pablo, explicando esto, 그리스도도 그러하니라 말했습니다. dijo que así también Cristo. 구원받은 그리스도인들 모두 합치면 그리스도가 되는 것입니다. Esto quiere decir que si juntamos a todos los cristianos salvos, se forma Cristo. 성도 한 사람 한 사람은 작은 그리스도가 되는 것입니다. Y cada uno de los santos es un pequeño Cristo. 성도는 그리스도를 닮아가는 사람이고 El santo es la persona que se está pareciendo a Cristo 그리스도께 순종하는 사람입니다. y también es la persona que obedece a Cristo. 이 구원받은 사람들을 다 합하면 결국 그리스도의 몸이 됩니다. Y si juntamos y sumamos a todas estas personas salvas, al final se forma el cuerpo de Cristo. 고린도전서 12장 27절 말씀에 En 1 de Corintios capítulo 12, versículo 27 dice: 너희는 그리스도의 몸이요 Vosotros pues sois el cuerpo de Cristo 지체의 각 부분이라 하였습니다. y miembros cada uno en particular. 이 말씀도 구원받은 사람들의 무리는 그리스도의 몸이고 En esta palabra también está diciendo que el grupo de las personas salvas es el cuerpo de Cristo, 각기 있는 그 지체의 각 부분이라고 설명합니다. y también nos explica que cada uno de ellos, de esos miembros, son un miembro en particular. 여러분은 그리스도의 몸입니까? ¿Ustedes son el cuerpo de Cristo? 한 지체입니까? ¿Son un miembro del cuerpo de Cristo? 그 지체의 역할을 잘 하고 있습니까? ¿Y están llevando bien el papel de ese miembro de Cristo? 혹시 아픈 지체는 아닐까요? ¿No será alguno un miembro doloroso? 잘못된 지체이면 그리스도의 몸이 아플 수도 있다는 겁니다. Significa que si un miembro está fallando, entonces el cuerpo de Cristo está dolorido. 네가 교회 안에서 건강한 몸의 지체인가요? ¿Yo soy un miembro saludable dentro de la iglesia? 구원받기 전에 우리는 그리스도의 몸과는 전혀 무관한 사람이었습니다. Nosotros antes de recibir la salvación éramos personas totalmente que no teníamos nada que ver con Cristo, ¿no? 자기 생각과 뜻대로만 살던 사람이었던 것입니다. Éramos personas que vivíamos solamente según nuestros pensamientos y según nuestra voluntad. 그런데 주님께서는 그런 우리를 구원하셨습니다. Pero el Señor nos salvó a nosotros que éramos así 이제 주님의 몸된 교회 안에서 지체로 거하게 하셨습니다. y nos hizo morar como miembros dentro de la iglesia. 교회인 거듭난 그리스도인의 역할과 사명이 있습니다. Dentro de la iglesia, que es el cuerpo salvo de Cristo, tiene una misión, un ministerio. 교회인 여러분에게 역할과 사명이 있다라는 것입니다. Esto quiere decir que ustedes que son la iglesia tienen una misión, un ministerio que hacer. 교회의 역할과 사명을 크게 두 가지로 나눌 수 있습니다. Y esto podemos dividirlo en dos grandes partes. 교회는 먼저 구원받지 못한 영혼을 주님께로 인도하고 La iglesia primero tiene que guiar a las personas que no han recibido la salvación ante el Señor. 두 번째로 구원받은 성도를 양육하는 역할과 사명을 가지고 있습니다. Y en segundo lugar tienen la misión de cuidar y proteger a las personas que han recibido la salvación, los santos que están en la iglesia. 예수님께서는 하나님 아버지께
하늘과 땅의 모든 권세를 부여받으신 분입니다. Jesús es la persona que recibió todo el poder, ¿no? Y de poder gobernar este universo a través de Dios. 구세주인 동시에 심판자이신 예수님께서 제자들에게 말씀하셨습니다. Y Jesús, que es el Salvador y a la vez es el juez, le dijo esto a sus discípulos. 마태복음 28장 18절로 20절을 보겠습니다. Veamos en San Mateo capítulo 28, versículos 18 al 20. 마태복음 28장 18절로 20절입니다. San Mateo capítulo 28, versículos 18 al 20. 예수께서 나와 이르 가라사대 Y Jesús se acercó y les habló diciendo: 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니 Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. 19절과 20절을 같이 읽겠습니다. El 19 y el 20 leamos juntos. Por tanto, id y haced discípulos a todas las naciones, bautizándolos en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo, enseñándoles que guarden todas las cosas que os he mandado, y aquí yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Amén. 이 말씀은 부활하신 예수님께서 승천하시기 전에 제자들에게 하신 말씀입니다. Esta palabra es la palabra que les dio Jesús después de resucitar, antes de ascender al cielo a sus discípulos. 이 말씀은 예수님께서 당시 11한 제자들에게뿐만 아니라 No solo se lo dijo a sus 11 discípulos, 구약 시대 구원받은 모든 사람에게 하신 명령입니다. sino que es una orden que les ha dado a las personas que han recibido la salvación en el Nuevo Testamento. 주님은 먼저 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 El Señor les dijo primero, haced discípulos a todas las naciones. 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 줄 것을 명하셨습니다. Y les ordenó diciendo, bautizándolos en el nombre del Padre, y del Hijo y del Espíritu Santo. 사람이 구원을 받을 때 주님의 제자가 되고 Cuando una persona recibe la salvación, se hace discípulo del Señor. 또 구원을 받은 사람은 침례를 받습니다. Y la persona que ha recibido la salvación recibe el bautismo. 침례는 구원받은 사람이 El bautismo es lo que reciben las personas que han recibido la salvación. 하나님의 자녀로서 새로운 생을 살겠다는 일종의 신앙 고백입니다. Y es una confesión de su fe diciendo que ahora viviré solamente por el Señor. 이어서 주님은 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라고 하셨습니다. Y siguió diciéndoles, enseñándoles que guarden todas las cosas que os he mandado. 구원받은 사람으로 하여금 주님의 말씀을 가르쳐서 순종하는 삶을 살게 하라는 것입니다. Esto es que nos está diciendo que las personas salvas, enseñando la palabra de Dios, vivamos una vida de obediencia al Señor. 이와 같이 주님은 교회의 역할과 사명을 두 가지로 말씀하셨습니다. Y el Señor también habló de dos maneras sobre este ministerio dentro de la iglesia. 교회의 사명은 밖으로는 불신자를 전도하고 La misión de la iglesia es predicar el evangelio a los que están fuera, a los que no creen que están fuera. 안으로는 구원받은 사람을 양육하라는 것입니다. Y dentro de la iglesia cuidar a los que han recibido la salvación ya. 여러분에게 하신 말씀입니다. Esta palabra es la palabra que les ha dicho a ustedes. 이 일을 하려면 많아지는 사람들 때문에 집에서만 할 수 없고 넓은 장소도 필요하죠. Y para poder realizar este trabajo que nos ha mandado, como cada vez van aumentando las personas, pues no podemos reunirnos en una casa, sino que necesitamos un lugar, ¿no? 여러분 이 장소가 여유가 있으시죠? Y ahora mismo en este lugar hay todavía no está tan lleno, ¿no? 이것으로 만족하시겠습니까? ¿Y se van a satisfacer solo con esto? 이 장소가 차고 넘쳐야 되겠죠? Este lugar debería de sobreabundar, ¿no? 예수님은 그것을 원하실 겁니다. Y Jesús quiere eso. 그러면 여러분은 어떻게 해야 되는가를 생각하실 필요가 있습니다. Entonces es necesario que ustedes piensen qué es lo que deben de hacer. 주님은 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라고 하셨습니다. El Señor ha dicho que estará con nosotros hasta que termine este mundo, ¿no?
주님이 다시 오실 때까지 교회 가운데 함께 하겠다고 약속하셨습니다. Y nos dio la promesa de que estará junto con la iglesia hasta que vuelva otra vez. 지금도 여러분 안에 여러분과 함께 하고 계십니다. Ahora también está dentro de ustedes, dentro de su corazón, está morando ahí y está junto con ustedes. 하나님은 우리를 구원하실 뿐만 아니라 Dios no solo nos salva, 우리가 하나님 앞에 설 때 책망할 것이 없는 자로 서기를 원하십니다. sino que quiere que cuando nosotros lleguemos delante del Señor seamos irreprensibles. 우리를 끝까지 경고케 하십니다. Y quiere hacernos firmes hasta el final. 이 말씀에서 예수 그리스도의 날은 예수님이 재림하실 때를 말씀합니다. Y en la palabra dice, en el día de nuestro Señor Jesucristo se refiere el día que venga por segunda vez el Señor. 곧 고린도전서 1장 8절 말씀에 En 1 Corintios capítulo 1 versículo 8 dice, 주께서 너희를 우리 주 예수 그리스도의 날에 책망할 것이 없는 자로 끝까지 경고케 하시리라고 하셨습니다. el cual también os confirmará hasta el fin, para que seáis irreprensibles en el día de nuestro Señor Jesucristo. 주님께서 재림하실 때에 Cuando el Señor vuelva, 구원받은 모든 성도들은 하나님 앞에 서게 됩니다. todos los santos que han recibido la salvación vendrán delante del Señor. 그때까지 주께서 우리를 어떻게 경고케 하실까요? Y hasta ese momento, ¿cómo nos confirmará el Señor? 그 말씀의 답은 고린도전서 1장 9절에 되어 있습니다. La respuesta a esta palabra está en 1 Corintios capítulo 1 versículo 9. 고린도전서 1장 9절을 한번 보실까요? Vamos a buscar juntos 1 Corintios capítulo 1 versículo 9. 고린도전서 1장 9절입니다. 1 Corintios capítulo 1 versículo 9. 고린도전서 1장 9절을 같이 읽겠습니다. Leamos juntos este versículo. Fiel es Dios, por el cual fuisteis llamados a la comunión con su Hijo Jesucristo, nuestro Señor. 하나님은 우리를 복음으로 부르셨고 Dios nos llamó ante el Evangelio 이 세상에서 우리를 구원해 주셨습니다. y nos salvó de este mundo. 하나님은 거룩하게 된 사람을 주님의 몸된 교회 안에서 교제케 하셨습니다. Y a las personas que han recibido la salvación, Dios permitió que estuviesen en comunión dentro de la iglesia. 9절에 주로 더불어 교제한다고 말씀하셨습니다. Aquí en el versículo 9 dice, por el cual fuisteis llamados a la comunión con su Hijo Jesucristo. 이는 구원받은 성도들의 무리 속에 주님이 계십니다. Esto quiere decir que dentro de ese grupo de santos salvos está el Señor. 성도들이 서로 교제하는 것은 곧 주님과 더불어 교제하는 것과 같습니다. Y que cuando los santos están en comunión, se refiere que también estamos en comunión junto con el Señor. 여러분 교제를 많이 하십니까? ¿Ustedes hacen mucha comunión? 혹간의 교제에 모이는 것이 껄끄럽습니까? ¿O a veces puede que les sea un poco difícil o que les cueste reunirse juntos en comunión? 왜 그럴까요? ¿Y por qué pasará eso? 내 자신이 구원받았는가를 다시 한번 생각해 봐야 합니다. Nosotros entonces tenemos de pensar una vez más si de verdad yo he recibido la salvación. 확실히 거듭난 사람은 Una persona que ha recibido la salvación seguramente, 형제 자매들과 교제하는 것이 즐겁습니다. a esa persona le es muy feliz y agradable estar en comunión con los hermanos. 왜 그럴까요? ¿Y por qué será esto? 형제 자매 안에 주님이 계시기 때문에 Esto es porque dentro de esos hermanos está el Señor. 주님을 만나는 것과 같은 기쁨이 있는 것입니다. Y reunirse con ellos le da la misma felicidad que estar en comunión con el Señor. 로마서 12장 4절을 한번 보겠습니다. Veamos en Romanos capítulo 12, versículo 4. 로마서 12장 4절입니다. Romanos capítulo 12, versículo 4. 우리가 한 몸에 많은 지체를 가졌으나 Porque de la manera que en un cuerpo tenemos muchos miembros, 모든 지체가 같은 직분을 가진 것이 아니라 pero no todos los miembros tienen la misma función. 5절을 같이 읽겠습니다. El versículo 5 leamos juntos. Así nosotros, siendo muchos, somos un cuerpo en Cristo y todos miembros los unos de los otros.
사람의 몸에는 많은 지체가 있으나 En el cuerpo de una persona hay muchos miembros, 각 지체마다 같은 역할을 수행하는 것은 아닙니다. pero no hay ningún miembro que realice la misma función. 주님께서 우리에게 맡기신 은사와 직분은 각각 다르지만 Y el trabajo, la función y los dones que nos ha dado el Señor, para cada persona es diferente, 우리를 한 몸 안에서 연합하게 하셨습니다. pero nos hizo ser unánimes en un cuerpo. 힘은 지체에 있는 것이 아니라 몸 안에 있습니다. Porque la fuerza no está en un solo miembro, sino que está en el cuerpo entero. 몸에 붙어 있을 때 Y cuando están pegados en ese cuerpo, 그 몸 안에 있는 생명과 능력이 각 지체에 전달되는 것입니다. esa vida y ese poder que tiene el cuerpo se transmite hacia cada miembro. 손가락은 매우 귀하게 쓰이는 받는 지체이죠. Y al igual que esto, los dedos son unos miembros que son muy valiosos, ¿no? 그러나 손가락이 몸으로부터 떨어지면 Pero cuando este dedo se separa del cuerpo, 그것은 아무런 의미가 없습니다. entonces no sirve para nada. 이처럼 구원받은 성도 개개인은 사실 아무것도 아닌 연약한 존재를 알 수 있습니다. Al igual que esto, podemos decir que cada miembro, cada persona salva es una persona que no es nada, que es muy débil, 주님 몸 안에 거할 때 pero cuando mora en el cuerpo del Señor, 성도는 그 몸으로부터 생명과 능력을 공급받을 수 있습니다. entonces esa persona salva puede recibir la vida y el poder del cuerpo de Dios. 구원받은 그리스도인은 주님의 몸된 교회 안에 갈 때 Y el cristiano salvo, cuando mora en el cuerpo en la iglesia, que es el cuerpo del Señor, 풍성한 생명을 공급받을 수 있습니다. puede recibir gran vida, ¿no? 따라서 성도는 지체로서 주님 몸 안에 붙어 있어야 합니다. Entonces, el salvo, el santo, tiene que estar pegado como miembro en el cuerpo del Señor. 구원받은 이후에 자신의 힘으로 하나님을 위해 살 수 있다고 생각하는 사람은 Y las personas que piensan que después de recibir la salvación pueden vivir por el Señor solamente con su propia fuerza, 교회에 대해 전혀 알지 못하는 지극히 어리석은 사람입니다. son personas necias, insensatas, que no conocen nada sobre la iglesia. 에베소서 1장 23절 말씀에 En Efesios capítulo 1, versículo 23 dice, 교회는 그의 몸이니 la cual es su cuerpo, 만물 안에서 만물을 충만케 하시는 자의 충만이라고 하였습니다. la plenitud de aquel que todo lo llena en todo. 이 말씀은 주님의 충만한 생명을 어디서 공급받을 수 있는지를 분명히 말씀해 주고 계십니다. Y esta palabra nos está diciendo que de dónde podemos recibir la vida de Dios, del Señor. 하나님은 교회를 중심으로 세상의 역사를 이끌어가고 계십니다. Dios, teniendo como centro la iglesia, está obrando en esta historia, ¿no? 하나님은 이 세상이 아닌 교회에 관심이 있습니다. Dios tiene interés no en este mundo, sino en la iglesia. 구원받은 여러분에게 관심이 있다는 말씀입니다. Esto quiere decir que Dios tiene interés en en ustedes que han recibido la salvación. 에베소서 1장 22절 말씀에 En Efesios capítulo 1, versículo 22 dice, 또 만물을 그 발 아래 복종케 하시고 y sometió todas las cosas bajo sus pies, 그를 만물 위에 교회의 머리로 주셨다 했습니다. y la dio por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia. 이 말씀은 만물 위에 교회가 있음을 설명하고 있습니다. Esta palabra nos está explicando que sobre todas las cosas, encima de todas las cosas está la iglesia. 주님은 그 교회를 중심으로 만물을 충만케 하십니다. Y el Señor, teniendo como centro esa iglesia, hace abundante todas las cosas, ¿no? 따라서 교회의 역사가 끝나면 이 세상의 역사도 더 이상 필요가 없게 됩니다. Por lo que si la historia de la iglesia termina, entonces todas las cosas de este mundo ya no tienen ninguna necesidad y también se acaban. 만물 위에 구원받은 우리가 있고 Sobre todas las cosas estamos nosotros que hemos recibido la salvación. 곧 교회의 역사도 끝난다라는 얘기입니다. Y esto también se refiere a que la historia de la iglesia terminará dentro de poco. 더 나아가 우리가 이 교회의 일원이 되었다는 사실은 놀라운 사실입니다. Y que nosotros seamos miembros de esta iglesia es algo muy asombroso. 우리가 신앙생활을 하기 위해서 반드시 알아야 할 중요한 것들이 있습니다. Y hay unas cuantas cosas muy importantes que debemos de saber para poder vivir la vida cristiana. 정말
교회의 일원이라는 사실을 정확히 알아야 합니다. Debemos de saber correctamente que somos miembros de la iglesia. 그래서 교회 안에서 우리가 배워가야 합니다. Y por eso, estando dentro de la iglesia, nosotros tenemos que aprender. 교회 안에서 우리가 영양분을 받아가야 합니다. Nosotros tenemos que recibir los nutrientes estando dentro de la iglesia. 요한복음 15장 4절로 5절을 한번 보겠습니다. Veamos en San Juan, capítulo 15, versículos 4 y 5. 요한복음 15장 4절로 5절입니다. San Juan, capítulo 15, versículos 4 y 5. 요한복음 15장 4절로 5절입니다. San Juan, capítulo 15, versículos 4 y 5. 잘 아신 말씀입니다. Es una palabra que conocemos. 네 안에 거라 나도 너희 안에 거하리라. Permaneced en mí y yo en vosotros. 가지가 포도나무에 붙어 있지 아니하면 절로 가시를 맺을 수 없음같이 너희도 내 안에 거하지 아니하면 그러하리라. Como el pámpano no puede llevar fruto por sí mismo si no permanece en la vid, así tampoco vosotros si no permanecéis en mí. 5절을 같이 읽겠습니다. El versículo 5 leamos juntos. Yo soy la vid, vosotros los pámpanos. El que permanece en mí y yo en él, este lleva mucho fruto. Porque separados de mí, nada podéis hacer. 예수님은 나를 떠나서는 너희가 아무것도 할 수 없다고 하였습니다. Jesús dijo que separados de mí, nada podéis hacer. 나무에 붙어 있으면 뿌리로부터 올라오는 진액을 공급받을 수 있기 때문입니다. Eso es porque cuando estamos pegados en el árbol podemos recibir los nutrientes que vienen desde la raíz, ¿no? 그러므로 나무로부터 떨어지면 Pero si nos separamos del árbol, 공급을 받을 수 있는 공급처를 잊게 되므로 perdemos ese camino, ¿no? Por el que recibimos los nutrientes, 아무것도 할 수 없습니다. por lo que no podemos hacer nada. 이처럼 구원받은 이후의 신앙생활은 Al igual que esto, la vida cristiana después de recibir la salvación 개인의 노력으로 되는 것이 아닙니다. no se puede realizar con el esfuerzo y la fuerza de uno mismo, 주님의 몸된 교회 안에 머물러 있어야 합니다. sino que debemos de estar morando dentro de la iglesia, que es el cuerpo del Señor. 주님의 주시는 생명과 능력을 계속 공급받음으로 Y continuamente recibiendo el poder y la vida del Señor. 저절로 이루어지는 것입니다. Entonces, si lo recibimos continuamente, automáticamente se podrá realizar esta vida cristiana. 교회 안에 붙어 있다는 것은 Estar pegado en la iglesia 구원받은 우리와 함께 동행하는 것입니다. significa andar juntos con las personas salvas. 구원받은 그리스도인들은 서로 자주 모여 교제해야 합니다. Las personas salvas deben de reunirse mucho y estar en comunión mucho. 성도는 모임에 적극적으로 참여해야 하고 Y el santo debe de participar activamente a esas reuniones. 더 나아가 함께 고생하고 함께 즐거워해야 합니다. Y más que eso, tiene que alegrarse junto con ellos y tiene que esforzarse y cansarse junto con ellos. 교제라는 말은 참여하다, La comunión significa participar 함께 고생하고 즐거워한다라는 의미를 가지고 있습니다. y también significa estar juntos en felicidad y tristeza. 성경에는 서로라는 단어가 50회 이상 나옵니다. En la Biblia sale 50 veces la palabra juntos. 주님께서는 너희도 서로 발을 시키는 것이 옳으니라고 하셨습니다. El Señor 서로라는 단어가 50회 이상 나왔고 11페이지 네. 밑으로 내려갔어요. 50 veces dice la palabra juntos. 야고보서 5장 16절 말씀에 Y en Santiago capítulo 5 versículo 16 이러므로 너희 죄를 서로 고하며 dice: confesaos vuestras ofensas unos a otros 병낫기를 위하여 서로 기도하라. y orad unos por otros. 이 의인의 간구는 역사하는 힘이 많으니라고 하셨습니다. Y la oración eficaz del justo puede mucho.
마음을 뜨겁게 빚자 서로 사랑하라고 하셨습니다. También nos dijo, amaos unos a otros entrañablemente de corazón puro. 서로 돌아봐 사랑과 선행을 격려하라고 하셨습니다. También nos dijo, y considerémonos unos a otros para estimularnos al amor y a las buenas obras. 주변 형제 자매들에게 부족하거나 도와줘야 할 점이 없는지 Nosotros tenemos que ver si a algún hermano de nuestro alrededor le falta algo o si necesita alguna cosa. 돌아보고 서로 사랑하며 도우라는 것입니다. Y nos está diciendo que mirando eso, nos amemos unos a otros y nos ayudemos unos a otros. 결국 교제하는 것은 교회 안에 거하면서 Al final, la comunión es morar dentro de la iglesia 모든 것을 같이 하며 동고동락하라는 것입니다. y hacer todas las cosas juntos y estar siempre juntos, ¿no? En la felicidad y en la tristeza. 교제 안에 거하는 사람에게는 하나님의 축복이 임하게 됩니다. Y a la persona que mora en la iglesia le viene la bendición de Dios. 그 중에서도 가장 큰 축복은 주님과 더불어 사귈 수 있다는 것입니다. Y la bendición más grande de entre todas las bendiciones es que puede estar en relación con el Señor. 그 결과 주님을 더 깊이 알아갈 수 있다는 겁니다. Y como resultado de esto se refiere a que podemos conocer y saber más sobre el Señor. 요한일서 1장 3절 말씀입니다. Primero de Juan, capítulo 1, versículo 3. 요한일서 1장 3절 말씀입니다. Primero de Juan, capítulo 1, versículo 3. 요한일서 1장 3절 말씀입니다. Primero de Juan, capítulo 1, versículo 3. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Si lo han buscado, leamos juntos. Lo que hemos visto y oído, eso os anunciamos, para que también vosotros tengáis comunión con nosotros. Y nuestra comunión verdaderamente es con el Padre y con su Hijo Jesucristo. 교제는 곧 사귀는 것입니다. La comunión es estar en relación. 그리스도인은 이제 하나님의 집에서 Y el cristiano, estando en la casa de Dios, 하나님 아버지와 예수 그리스도 junto con Dios Padre y con Jesucristo, 그리고 성도들과 더불어 사귀는 것입니다. y con todos los hermanos, está en relación. 사귀는 사람은 그 대상을 깊이 알아가게 됩니다. Y cuando estamos en relación con una persona, conocemos, ¿no? Y sabemos más profundamente sobre esa persona. 우리가 주님과 사귀면 사귈수록 주님을 더 깊이 알 수 있습니다. Y nosotros, cuanto más estamos en relación con el Señor, podemos saber más sobre el Señor. 주님과 사귀면 그분의 사랑의 깊이와 넓이와 길이가 어떠한 것을 알 수가 있습니다. Y si nosotros estamos en relación con el Señor, podemos saber cuán profundo, ancho y alto es su amor. 또한 교제 안에 거하는 사람은 올바른 가르침을 받을 수 있습니다. Y también las personas que moran dentro de la iglesia pueden recibir la enseñanza correcta. 그리고 교제 안에 거하는 성도는 열매를 맺을 수 있습니다. Y también los santos que están en la iglesia pueden llevar frutos. 교제 안에 거할 때 그리스도인은 점점 그리스도의 성품을 닮아갑니다. Y cuando está morando dentro de la iglesia, el cristiano cada vez se parece más, su personalidad se parece más a la personalidad de Cristo. 성도는 교제 안에 있을 때 죄의 유혹으로 강팍하게 된 것을 면할 수 있고 El santo, cuando está dentro de la comunión en la iglesia, puede evitar ser caído por la tentación 세상에서 구별될 수 있습니다. y puede ser distinguido de este mundo. 주님이 강림하실 때 Cuando el Señor vuelva, 주님의 몸 안에 거하다가 주님을 만나는 성도와 el santo que moraba en el cuerpo del Señor, cuando se encuentre con el Señor, 주님 몸 밖에 있다가 주님을 만나는 성도는 물론 다를 것입니다. y el santo que estaba fuera del cuerpo del Señor y se encuentra con el Señor serán totalmente diferentes, ¿no? 구원받은 그리스도인은 주님의 몸 안에 가다가 주님을 만나야 합니다. El cristiano salvo debe de encontrarse con el Señor habiendo morado dentro del cuerpo del Señor. 이 말씀을 쉽게 표현하면 Y si les explico esta palabra de una manera más fácil, 교회 안에 거하다가 주님을 만나야 된다는 얘기입니다. puedo decirlo de esta manera, que significa que debemos de encontrarnos con el Señor morando dentro de la iglesia. 주님은
교제 안에 있는 성도를 끝까지 경고케 하시며 지켜주신다 하였습니다. El Señor dijo que hasta el final confirmará y hará firme al salvo y le cuidará, ¿no? Le protegerá. 그러나 그 교제를 벗어나면 Pero cuando nos separamos de esa comunión, 주님은 그를 경고케 지켜주실 수가 없습니다. el Señor no puede protegerle de una manera firme, ¿no? 무리 안에 갈 때만 주님의 구하심을 받을 수 있는 것입니다. Solamente cuando moramos dentro del grupo podemos recibir el cuidado y la protección del Señor. 우리는 하나님의 성전입니다. Nosotros somos el templo de Dios, 그리스도의 몸입니다. el cuerpo de Cristo, 그리스도의 신부입니다. la esposa de Cristo. 그리스도의 군사입니다. Somos los soldados de Cristo. 포도나무의 가지입니다. Somos los pámpanos que están pegados a la vid. 양의 무리입니다. Somos el rebaño de ovejas 하나님의 집입니다. y somos la casa de Dios. 구원받은 자가 교회입니다. La persona salva es la iglesia. 우리가 교회입니다. Nosotros somos la iglesia. 여러분이 교회입니다. Ustedes son la iglesia. 그러기 위해서는 교회가 모이는 장소도 중요한 역할을 알아야 합니다. Y para que esto pueda ser así, debemos de conocer y saber la importancia sobre el lugar donde se reúne la iglesia. 그리고 이 장소로 만족하셔서는 안 됩니다. Y no se pueden satisfacer solamente con este lugar, 여러분의 몸은 성장하는 거죠. porque vuestro cuerpo está creciendo, ¿no? 교회도 성장해야 합니다. Al igual que esto, la iglesia también debe de crecer. 많은 구원받은 자가 태어나서 Deben de nacer muchas personas salvas 이 장소가 부족하다고 생각할 수 있도록 y debemos de trabajar hasta que pensemos que este lugar ya no sirve, ya se queda muy pequeño. 전도해야 됩니다. Y debemos de predicar de esta manera. 하나님은 내 입을 넓게 열라 내가 채우리라 했습니다. Dios ha dicho, abre tu boca y yo la llenaré. 신앙생활은 교회에 대한 올바른 지식을 갖고 La vida cristiana, teniendo un conocimiento correcto sobre la iglesia, 그 교회 안에 거하는 생활입니다. es la vida que vivimos morando dentro de esa iglesia. 여러분은 어떻게 생각하십니까? ¿Y ustedes cómo piensan? 오늘 말씀에 우리에게 가르쳐주는 교훈은 La enseñanza que nos enseña la palabra de hoy 내 자신이 교회라는 겁니다. es que yo mismo, yo soy la iglesia. 교회의 한 일원입니다. Soy un miembro de la iglesia. 여러분의 몸에 지체에서 아픔이 있을 때 Cuando en un miembro del cuerpo de ustedes tiene un dolor, 몸의 아픔을 느낄 수 있습니다. todo el cuerpo siente ese dolor, ¿no? 여러분이 교회 안에 등한시하거나 Si ustedes no trabajan bien dentro de la iglesia 아프게 되는 지체가 된다라면 y se hacen un miembro doloroso, 교회에도 아픔이 있다라는 것을 생각해야 합니다. entonces deben de pensar que la iglesia también tendrá ese dolor. 이해가 되십니까? ¿Entienden esto? 여러분의 마음이 어떤 마음을 가져야 할지 각오가 되십니까? Ya pueden determinar qué corazón deben de tener. 또한 주님의 몸된 교회 안에 갈 때 Y también cuando moramos en la iglesia, que es el cuerpo del Señor, 말씀을 정상적으로 깨달을 수가 있고 podemos entender correctamente, de una manera correcta, la palabra de Dios. 올바른 기도도 드릴 수 있고 Y también podemos darle una oración correcta a Dios. 다른 사람도 전도할 수 있습니다. Y también podemos predicar a otras personas. 결국 신앙생활에서 가장 중요한 부분은 Al final, la parte más importante en la vida cristiana, 교회 생활이라고 할 수 있습니다. podemos decir que es la vida en la iglesia. 구원받은 그리스도인은 Los cristianos salvos 결코 이 사실을 잊어서는 안 됩니다. nunca deben de olvidarse de esto, 하나님 앞에 상급과 관련된 것입니다. porque es algo directamente relacionado con el galardón ante Dios. 여러분에게 부탁드리고자 하는 것은 Y lo que le quiero pedir a ustedes 여러분 자신이 교회이라는 것을 잊지 말아 주시기를 원합니다. es que nunca olviden que ustedes mismos, cada uno de ustedes, son la iglesia de Dios. 같이 기도하겠습니다. Oremos juntos. 하나님 아버지 감사합니다. Dios Padre, te damos las gracias. 죄악 가운데서 우리를 구원하여 주시고 Nos salvaste del pecado
교회의 몸된 일원이 되게 하셨으며 y nos hiciste miembros de la iglesia, cuerpo de del Señor. 하나님의 성전에 작은 지체를 삼아 주심에 감사드립니다. Y te damos las gracias por habernos puesto como pequeños miembros del templo de Dios. 교회 안에서 교제케 하시며 Nos hiciste estar en comunión en la iglesia 주님의 일에 봉사할 수 있도록 인도하여 주심에 감사드립니다. y te damos las gracias por habernos guiado para poder trabajar en la iglesia por el Señor. 항상 성령의 인도하심으로 Siempre mediante la guía del Señor, 교회를 사랑하는 마음을 갖게 하시고 ayúdanos para que podamos tener un corazón que amamos a la iglesia 교회를 위해 살아갈 수 있도록 하시고 y permítenos para que podamos vivir por la iglesia 그리스도의 심판대 앞에서 충성되고 착한 종로로 칭찬받을 수 있도록 인도하여 주시기를 간절히 원합니다. y también guíanos para que cuando lleguemos al tribunal de Cristo podamos ser alabados como buen siervo y fiel. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Hemos orado en el nombre de Jesús. 아멘. Amén. 감사합니다. Gracias.